ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliau dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliau dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma
patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli sai toguau jono Tuhan. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon ma
patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan unang be pasombuli luar sai togua
Ale Yesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Yesus ale Tuhan ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan
patuduhon jalan itua unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be Mari hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Ikot songoni do hataku naruar siat pamangaku, dang mulak buti tu ahu, iko baheno na dolomo di rohaku, jala iko majadi do ubahen na hutongos, o sude hamu akan nama uas, Roma hamu tu aek, jala hamu akan rasomar hepeng,
Roma hamu manuhor dohot mangaton, sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unak pola marhepeng, manang marpanuhor, sai lului hamu ma Jahoba, bisa tarbahe dope jupang ibana, jauh hamu ma ibadah, bisa jondok dope ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, sailehon matuhami todina hasitongan dohot dame, asa takkasu botohami, nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede sian nomor 725 ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatit ni debata imanani enet sian Yohanes 10 ayat 35. Apalah sian on mata daun ni halak saluhut na hamu sisiaku molo masih haholongan hamu songonima sahakna. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami maulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede sian nomor 100 sada ayat sada dohot ayat 3.
poti madosata nagodang itu adopan ni debata, tapau du bema rohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan namin Yesus Kristus, hodo debata pargoko na suhatu dosan, sitopan nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahulaun hami, marhite sian pangalosian nami di patikmu, ima marhite sian tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakateon nami nasoture, ro di pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alana tarsol-sol bagi do hami nuaeng alani i, asima roham di hami, ale di bata nami, pardenggan bahasa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sesa madosa nami saluhudna, jala suruh matodim parbadia turohan nami be, asa terbahen hami mangoloi hodi bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe saat hami tu hangoluan nasora sudah, napi narbagabagam di akan naporsia, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tuhase saani dosa. Para siroha jala pardegad basa do jahuba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahe tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu aka hajahatota, songon asini rohani ama-amai mida aka anakna, asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana, hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tabagima ede puji-pujian Syankor wilayah Galatia.
Tapuji Tuhata marhite ede sian nomor 820 sia ayat sada. Tabigi mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadereon imana tersurat di 5 Musa onom ayat sada sahatu ayat sia 5 Musa onom ayat sada sahatu ayat sia tajahama margatisori. Sipa ingot mangarodoti biar dohot holong tu debata. Alai odo tona atura dohot uhum akan nau tinonahon ni Jahoba debata munai pada honoton tuhamu asa ulahon hamuna ditano si soluhon munai dung taripar hamu tusi. Atong tanghion hamu mai ale Israel jalari koti mangulahon akai asa marhasonangan ho jala asa lam torop situtu hamu songo naung pinar baga-baga ni Jahoba debata niaka opum tuho di tano habaora ni susu doho situa ni loba. Jala ikon paratiate honomu lohut hataon akan nahutunahon tuho sadarion. Jala ikon jala ikon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogom. Jala ikon gogoanmu mengajarhon akai tu akka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasat jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang laho modo peho nang dung hehe muse. Jala iko suratonmu akai tutohang ni jabum doho tupangumbangan mun songoni masahana martua doakan atu mangihon hata ni berta jala nau piopsa. Amen.
Tawigema ede puji-pujian sankor paropuan Naomi. Kapuji Tuhata marhite edes yang nomor 202 ayat 1 dohot ayat 2. Tahati dakon maha porsiau tai, songon nahati ni dakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita amadok. Au porsea di debata Jehovah,
ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano, au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian si Anton di Barbadia, andora sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, ama naik pargo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sobot tu tanoon, manguhumi halan na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopannya ala Kristen akan nabadia, do dihasisani dosa, do dihatai namando, mula mangulu so daging halang nong mate, do dianguluan nasora sudah. Amin. Tabekima ede puji-pujian sian kur ama Ebenezer.
KBG matiting di Huriata di Nasaminggon. Shalom. Horas matuhita salhutna. Warta jemaat bagi kita Minggu 3 November 2024. Topik maka holongi Tuhan debata dohot dongan jolma. Atau dalam bahasa Indonesia mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. 1. Nama minggu kita hari ini minggu ke-13 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2 statistik, 3 dewan koinonia, 4 dewan marturia, 5 dewan diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk diakonia sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 3 November 2024, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk diakonia sosial kepada keluarga almarhum Amang Pendeta Mangoloi Pakpahan STH. 2. Pada hari Minggu 10 November 2024 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop dalam rangka Pesta Huria dan Pesta Puncak Tahun Oikumene Inklusif. 7. Pelayanan, ibadah atau kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. Wilayah Roma pada hari Senin tanggal 4 November 2024 di rumah keluarga WM Syahaan Inang DJ Borusiagian. Alamat di sekolah minggu. Wilayah Filipi hari Selasa 5 November 2024 di keluarga Inang Nyonya Hasimanjuntak F. Borusiaan. Alamat di gedung sekolah minggu. Wilayah Korintus hari Selasa tanggal 5 November 2024 di rumah keluarga Inang Nyonya LW Aritonang H. Boru Siringoringo. Alamat Jalan Abdul Qadir, Blok 1J, nomor 12, Hartako. Wilayah Korintus hari Sabtu tanggal 9 November 2024 di rumah keluarga Inang Nyonya Esitorus Ede Boru Manurung, Jalan Perintis Kemerdekaan, Perumahan Bukit Katulistiwa, Blok D, nomor 12. 8. Pengumuman. A1. Paduan suara di pos pelayanan Goa pada hari ini Minggu 3 November 2024. Paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan per hari Kamis, ibadah masuk pukul 18.00 WITA. A2. Kebaktian pos pelayanan HKBP Parepare. Pada hari ini Minggu 3 November 2024 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan HKBP Parepare yang dipimpin oleh Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan dan diikuti oleh NHKBP. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Demikian disampaikan. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3. Pencarian dana KMKO Perkapalan Unhas. Pada hari ini Minggu 3 November 2024, KMKO Perkapalan Unhas mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka melaksanakan perayaan Natal 2024. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. A4. Perayaan Huria dan Pesta Puncak Tahun Oikumene Inklusif tahun 2024. Dengan ini disampaikan bahwa Pesta Huria yang dirangkaikan dengan Pesta Puncak Tahun Oikumene Inklusif tahun 2024
akan dilaksanakan 10 November 2024. Dengan ini, panitia menyampaikan hal-hal sebagai berikut. 1. Ibadah dilaksanakan mulai pukul 9.00 WITA. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu, serta pos pelayanan goa disatukan di Sopo Talenta. 2. Sehubungan dengan adanya pesta huria dan pesta puncak, dimohon kepada punguan marga yang acara pertangyangan atau arisan bertepatan dengan acara pesta huria tersebut, dimohon untuk dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A5, pembukaan ibadah pelajar sidi tahun ajaran 2024-2025. Pada hari Sabtu 2 November 2024 yang lalu, gereja kita telah melaksanakan kebaktian pembukaan belajar sidi kepada pelajar sidi tahun ajaran 2024-2025 bertempat di Konsistori HKBP Makassar. Adapun pelajar sidi yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut, dapat kita lihat di warta kita masing-masing, sudah ada 9 anak. A6, Tok-tok Ripe Pesta Puncak dan Pesta Huria. Sesuai hasil rapat panitia tahun Oikumene Inklusif tahun 2024, hal dana untuk Pesta Puncak dan Pesta Huria pada bulan November 2024 direncanakan mencari dana melalui 3 sumber, yaitu Tok-tok Ripe Jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung Pesta Puncak dan Pesta Huria. Adapun tok-tok ripe yang disepakati panitia adalah minimal Rp200.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A7, undangan rapat panitia tahun Oikumene Inklusif. Pada hari Sabtu 6 November 2024, Ketua Umum Panitia tahun Oikumene Inklusif tahun 2024, Bapak Situa Juparto Pasaribu, SPD, MSI, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 18.00 WITA bertempat di Gedung Sekolah Minggu. A8, rencana jadwal kegiatan tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 dapat kita lihat di warta kita masing-masing. A9, sumbangan HDC VI Digital Video Recorder. Gereja kita menerima sumbangan dari NN berupa 1 buah HDC VI Digital Video Recorder yang diperuntukkan untuk CCTV gereja. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W. Naibaho, KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya Situa Kagultom, CH Boru Pardede. 7. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 8. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 9. Inang Nyonya Situa AT Simanjutak SLN Boru Sihaan. 10. Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 11. Inang Nyonya Amang H Sitorus Pane. 12. Amang Situa Dr. Andes TS Huta Barat. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran.
Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 4 sampai dengan 10 November 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa dapat kita lihat di warta kita ada 16 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 anak. Ulang tahun pernikahan keluarga ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja. Ada 2, yaitu tanggal 18 Januari 2025 dan 25 Januari 2025. Jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu sudah ada 6, dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Untuk daftar Tok-Tok Ripe Pesta Puncak dan Pesta Huria pun dapat kita lihat di warta kita masing-masing, sudah didetailkan berdasarkan wilayah masing-masing. Total dana yang masuk saat ini adalah Rp19.100.000 untuk Tok-Tok Ripe Pesta Puncak dan Pesta Huria. Keuangan nomor 9, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta kita masing-masing. Yang terakhir, jadwal kegiatan tanggal 4 sampai 10 November 2024 dapat juga kita lihat di bagian belakang warta kita masing-masing. Ada sedikit ralat amang-inang untuk kebaktian wilayah, yaitu di wilayah Korintus, hari Sabtu 9 November 2024 di keluarga Inang Nyonya Esi Torus Ede Boru Manurung, itu dilaksanakan pukul 12 WITA siang, bukan pukul 19.30 WITA. Demikian warta jemaat kita, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tapuji Tuhata Marede Mahita sian nomor buku ED 126 ayat sada doho seterusnya sambil mengumpulkan persembahan. Amandoko
Tala sumurung sian salut naroha, ima mangerajaya tiate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhartai. Amin. Horas makamanga kenang. Mohon maaf kami agak song serak suara. Alani cuaca. Hatan di debatan yang tari pardihita di minggu tesedarion imana tersurat di Markus 12 mamuka sian ayat 20 lalu 1 ayat 24. Markus 12 ayat 20 lalu 1 24 hujahama di tengah-tengah. Na dibagi si foto surat sahalak dona sida na Marsia Lusani gabe Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Yesus disukun maibana. Dia do patik na umangat sian patiki sudena. Dia lu si Yesus maibana di dogma. Odo patik na umangat. Tangihon ma ale Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai. Jala haholongamu do Tuhan debatam sian nasa atetem sian nasa roham sian nasa hosam sian nasa roham dohot sian nasa gugum. Ia patik paiduana odo. Haholongamu dodongami songo dirim. Patik naumangat sianina duai dangadong. Jadi didok si boto surati mati ibana. Tikos didok ho guru. Hobar tu hasit tongan. Sada do debata jala dang adong na asing dukon ni ibana. Jala makaholong ibana sian nasa ate-ate. Sian nasa roha. Do sian nasa gugu. Uhut makaholongi dongan songon diri niba. Umangat doi sian salhut akapilian situtungon nang pilihan na asing pe. Dung dibagi Yesus patas nama ralus nin nama madok ibana. Dan sedia dau ho sian harajau ni debata. Olat ni dang adong be nahum roha pasukun ibana. Ido saat. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Markus 12 ayat 28 sampai 34. Lalu seorang ahli Taurat yang mendengar Yesus dan orang-orang Saduki bersoal jawab dan tahu bahwa Yesus memberi jawab yang tepat kepada orang-orang itu, datang kepadanya dan bertanya, "Hukum manakah yang paling utama?" Jawab Yesus, "Hukum yang terutama ialah, dengarlah, hai orang Israel, Tuhan Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Dan hukum yang kedua ialah, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Tidak ada hukum yang lain yang lebih utama daripada kedua hukum ini." Lalu kata ahli Taurat itu kepada Yesus, "Tepat sekali guru, benar katamu itu, bahwa dia Esa dan bahwa tidak ada yang lain kecuali dia. Memang mengasihi dia dengan segenap hati dan dengan segenap pengertian dan dengan segenap kekuatan dan juga mengasihi sesama manusia seperti diri sendiri adalah jauh lebih utama daripada semua korban bakaran dan korban sembelihan." Yesus melihat bagaimana bijaksananya jawab orang itu dan ia berkata kepadanya, "Engkau tidak jauh dari kerajaan Allah." Dan seorang pun tidak berani lagi menanyakan sesuatu kepada Yesus. Demikian firman Tuhan. Dihamua kamanami nanami mulota buka di warta jemaat tai topik ni mingguta sedarion ima makaholongi Tuhan debata dohot donga jolma atau mengasihi Tuhan Allah dan mengasihi sesama manusia. Makaholongi atau mengasihi Allah dan sesama
manusia. Dan sehali kita bagi, dan 2 hari nga sering manang jujut ta bagi turpuhon. Ala laos ido inti manang ido pangaripunan ni patik, ido benda di dok hukum yang terutama. Hima pangaripunan ni patik na 10 na jinalo ni si Musa di dolok Sinai. Na ditu isurato di 2 batule. Di batule na perjolo pati perjolo satu pati paupaton. Ima majo makaholongi de bata. Jadi sudah isi ni pati perjolo satu paupaton panggilan supaya kita mengasihi Allah. Sian patik palimahon di batule na paduahon ima mengasihi sesama manusia. Itu boleh mulai sian kon holong roh tuna toras dan seterusnya unang mangula naso dengan tudong ajong. Na 2 halido inti manang na 2 halido pokok pengajaran sian tona manang sian huhum di debata manang sian patik ni debata nasahat di tonga-tonga ni bangsa Israel. Jala idon na pinasahat ni Jesus tu sahalak ahli Taurat manang tu siboto surat. Siboto surat tidak apala diguari isi di son. Alai siboto surat na berbeda sian akka siboto surat na asing. Manang berbeda sian ahli Taurat na asing. Ala taida di ujung ni turpuhinakin agak positif do pikiranna jala sianido gabi didok Jesus dang holako sian hara jauh ni debata. Ada perbedaan ni ahli Taurat na sesadaon sian ahli Taurat manang sian halak Saduse manang halak sian Parise horoa. Ditikki di idaibana bersoal jawab Jesus dohot akka siboto surat na asing. Gudang siya nakadongan naing menggasipi Jesus. Bahkan gudang naing lau mempertahankan posisinya asal lebih kuat posisinya sebagai ahli Taurat. Naing benon di Jesus idok rohana sidenian sada alus asabu ina sida lebih jumagu sian Jesus diulau na sida songan ahli Taurat. Dung saya persoalan na sida Roma amata si sada sadaon ahli Taurat na burjuon. Sian nasa rohana dung diboto ibana tabu alus ni Jesus disukun ibana manang dia do hukum na terutama wasa pola sukunon ni ahli Taurat basa pola sukunon ni ahli Taurat manang siboto surat itu Jesus ala adong kesadaran di bana mamereng godang ni patik-patik naung ni pakinasida. Ay siyan 10 patiki, ima patik na jinalo ni si Musa di dolok Sinai, gabi martabadui marhiti akaurayan-urayan na binayan ni halak Jahudi, na binayan ni halak Israel hatihay. Gabi adong ma 610 aturan-aturan patik na ikon ni hutonon ni Sudejol. Sian 610 itu tu holam marningot tipi ngasusa. Marningot 610 hukum manang patik manang larangan di ngulu ni jolma. Sian ima timbul kesadaran sian ahli Taurati di suku ibana ma asal lebih praktis dia tu si ibana. Jalan lebih praktis di hanguluhon ibana. Manang lebih praktis di praktekon ibana. Dia donar terutama patihi. Sian salhut patik-patik na bahkan na diuraikan sampai 610 tului. Sian ido nakin dia lu si Jesus na perjolo makaholongi debata ima debata sasadasa. Manang holat debata na sasadai di ido na naik si haholongan ni jol. Dia do debata na sasadai. Tentu molosian pemahaman ni halak Kristen, pemahaman ni halak Napursea, dono tama ima debatah jahwe, debata na patadahud dirina, manang debata na rotu tonga-tonga ni portibion, na manopa saluhutna dohot naung manobus sita, dohot naung rap dohot kita marhiti tordina.
Molo ido panadota jala molo tusido hita ubenda setadok debata na esa, debata tritunggal, debata na tatada, debata jahwe, holanido si sobauta jala ido si tangi honota, jala tusido na naing patarida honota, holong ni rohatta. Ido na naing niajarhon ni Jesus, ido na naing sidohonon ni Jesus, tu ahli Taurat manang tu si boto surati. Asa dihapor siai debata, ima debata na umanopahita, debata na makaholongi hita, debata na makokopita, do debata na serap do tita, sotung gabilao, makaholongi debata-debata siliban, debata-debata nadong di tonga-tonga ni Portibion, manang huaso-huaso nadong di Portibion. Ima na perjolo, na niajarhon na pinatolhas manang na pinasahat ni Jesus. Alay na paduahod di dok Jesus, ima nasarupa argana ikon makaholongi dongat jolma. Makaholongi dongat jolma so diriniba. Manang doso dirita. Ido patik na paduahod. Molo nang diulahon na duay. Manang molo nang diulahon patik na parjolo nakin ima nasa totong manangiho debata na sa sadejal makaholongi debata do makaholongi do nga jolma nunga sikop jala nunga disi di pangulahonon di patik na 610 manang di pangulahonon di patik na 10 na dinalo ni si Musa di Gunung Sina. Dia mo kadongan na hinaholongan molo lam tarinuk kakabe hina argani hukum na terutama. Patik raya molo didok di hata bata. Gabi umura do hita. Laho mangaradoti patik ni debata. Lau mangula hukum-hukum Tuhan. Lau papatarhon hukum ni Tuhan. Manang hukum ni debata di bagasan nguluta. Lau sekaligus mangaradoti patikna di bagasan perdadanan. Ala na dua ido intina tusido muse berapliasi manang marsigat tusi berpau tusido sude akapatin asing molo nang tahaholongi debata to tudang halo sobot tabe debata na asing molo nang tahaholongi debata argama debata di rohata molo nang tahaholongi debata dang bainota ka debata gana-ganaan molo nang tahaholongi debata dang padauta dirita sian na manangihon hata di debata. Dohot hal na asing dope na selalu berhubungan taringot tu debat. Songon ido dohot makaholongi do ngajolma. Molo nong makaholongi do ngajolma nunga pasti ikon haholongan na natorasna. Ikon haholongan na natumua siya di bana. Ikon haholongan na halak na di sekitarna. Molo makaholongi do ngajolma nunga pasti dang olo mabunuh bana. Molo makaholongi do ngajolma pasti do dang berjinah ibana. Molo makaholongi do ngajolma pasti do dang bergabu si bana, pasti do dang manako ibana, pasti do sai mabenna dengan no muli ibana tu jolma ido pangaripunan ni patihi jala tu sido patihi naing diarahon di parnguluon ni jolma manang di parnguluon. Alani di hamo kadongan na hinaholongan, bohado bainot tahape asa tutuhita makaholongi debata dohot makaholongi do ngajolma. Perjolo ikonadong do jamina dihita di bagasan rohat tamadok molo huhaholongi debata jala huhaholongi do ngajolma sianido gabi adong boy taida manang napiga hal na naing siulah honot manang napiga hal na tarida di bagasan nguluta molo tahaholongi debata manang taholongi do ngajolma laos disido tapatuduhot dirita songon halak na bernilai na jupang di sini nilai kekristenan. Angko halak na so mampu lah makaholongi debata dok dirina, dok makaholongi dengan najolma, berarti dia tidak bernilai secara Kristian. Molo neng bernilai do ke hak Kristiano tai, molo neng bernilai do hita di tonga-tonga di nguluton manang berkualitas na songon halak na porsea hita dia dopan di debata. Tunjukkan dirimu orang yang mengasihi Allah, orang yang mengasihi sesama di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Ido
hataridaan manang disido bukti na tutuhita mangulahon patik raya patik na tinonahon ni debata makaholongi debata dohot makaholongi dongan jol. Napaduahon bukti asa tarida jala tutuhita halak na makaholongi debata jala tutuhita na makaholongi dongan jol. Patirida hunot tamay marhite ngulaon marhite nguluta lau sianido tapatuduhon nguluta bahwa hita dohot pewaris dohot lau melanjutkan lau mangulahon lau patoruson ima tona ulaon na pinatupani Yesus di bagasan ulaon na di tengah-tengah di Portibio. Asa halak na porsiani Yesus iko dipatuduhon mabukti nyata bahwa dia mengasihi Allah, bahwa dia juga mengasihi manusia karena dia mau mewarisi pengajaran dan perbuatan dan perlakuan dan apa yang Tuhan Yesus ajarkan kepada setiap orang percaya. Mau seolah mewarisi pengajarian doktoran Yesus berarti dia tidak akan mampu melakukan mengasihi Allah dan mengasihi sesama. Allah buktina halak nama kaholongi debata dok nama kaholongi donga jolma berarti dia ikut mewariskan dohot bibana nama noruson ulaun manang tugas na pinatupan ni Yesus di bagasan ngulu. Jalan na patuluhon hina arga ni jolma, kualitas ni jolma, na sayolo makaholongi de batado makaholongi dongan na jolma di tonga-tonga ni Portibion. Di sima di papungu ibana arta ima arta na margai hanguluan na saliling nililing. Di sido hita gabe terbentuk mengarah tungunu na saliling nililing na molo sayolo hita makaholongi donga jolma apalagi la makaholongi de bata di bagasan muluta. Tentu gabe dohonot tamahape. Orang yang tidak mau mengasihi sesamanya berarti dia menebas bahkan dia tidak mempersiapkan dirinya untuk menerima kehidupan yang kekal. Moro lam tapatajomi di bagasan perdalanan ningulut di partikia saunari akamanga kainang halak na naing mengaradi diri na tungudu na saliling nililing na pada on nama hosom te alate sian roha ajut tabige hotelate kutta padau mai molo sia dong do pinama buon hotel berarti dang di paradi diri na lama jalo ngulu na saling liling. Ido jaminan jala ido na ni gobarhon itu hata Yesus na naing si jaloon na naing si ihutonon bahkan na naing si halasonon ni halak na porsia songon si boto surat na sahalaki dang dauho sian harajaon ni debata batuduhon adong sada jaminan nama jalo tungulu ima di harajaon ni debata. Jalan na marga mo se kualitas ni ngulu ni halak na se makaholongi debata dohot makaholongi dongan na jol. Di batari daonido ngulu naung matoras. Ngulu naung dewasa di bagasan hapor siaon. Na punya spiritualitas naung matang di bagasan perdalanan ni ngulu na di tonga-tonga ni Portibio. Jadi molarong do PHP na saya masih hosoman ba di patuduhon ido kualitas ni hapor siaunda masih kekanak-kanakan belum dewasa molo adong dope na saya di bagasan perbedaan sesama tentu di patuduhon ido dirina naso punya spiritualitas na kuat dope di bagasan gulu. Asa halak na naik tutu batari dahong ngoluna punya kedewasaan iman, mana kedewasaan di tonga-tonga di perngoluan, do spiritualitas na matang, na matoras, ikut takasi bana, maka holongi de bata, do maka holongi do ngajol.
Ido tabunan waing batuan ni ma anggo di HKBP Makassar tangalong bernama si Hosoma nate kainang kama. Tangalong bete. Mau nate ma anggo di nganan si adong dope nama si Hosoman. Son di diskusi PAI na di hari nong salpu bahkan parumai tu si matua olo dope masih Hosoman. Na kakak beradik olo dope masih Hosoman. Sumber ni Hosomi muidu kudak macam-macam. Alai marhiti turpuhon ternyata molo Hosom dope mangula di bagasak kita, molo Hosom dope mangulu di bagasan rohata, manang molo Hosom dope mangarajai pikirata, itu menunjukkan bahwa kita belum dewasa dalam iman. Nang matoras dope, nang peubanon songonau rupani kekanak-kanakan dope nang peubanon molo so mangudu di bagasan honong ni roha. Itu nata ide nakin kualitas ni hapor siau. Kualitas iman, kualitas ni halak na persia, kematangan orang percaya, molo saya totong mangolu ibana di bagasan holong ni roha maka holongi de bata, dok maka holongi dong acor. Termasuk dong maka holongi de bata, molo saya dong dope nagabe lupa tu de bata, beralih di kuasa dunia, beralih kekuatan dunia, berarti dia juga belum dewasa untuk mempercayai Allah kita. Dang matoras dope bana maka percaya de bata. Akamanga kenang. Ne dua hali majolo borhat sedarion tarenungkan di bagasan nguduta. Mohadu tutu ngamatora sudah dewasa kita lau makaholongi de bata, nahola de bata do ta soban, nahola de bata do tabahin nagabe guruta uluta. Sian nasa gugute, sian nasa rohata, sian nasa pikirata do ta pakai manghutot do sobat ibana. Manang di luar nido, manang di toru nido. Ini saya ada perlindungan naik kotakas asa boy lebih semangat kita madalani ngulu hak Kristen otta ngulu hapor siota. Bohadu kualitas ni holong ni rohata tu dongata. Manang gudang dope nasai didodoni Hosom. Gudang dope nasi dodoni perbadaan. Gudang dope nasai marsol merbada. Alai nang ditangkapi mula marsol sotong tahilala rupani mula beda-beda pendapat na merbada. Beda-beda pendapat untuk menuju suatu keputusan yang terbaik. Alai mula merbada marsol gabi merbada dangi nama toras. Misalnya tadok majo rupani lau pemilihan non roa matai iko piliota do si A manang nomor sekian nina roi natai ko piliota si nomor 2 nina rupani beda pilihan nomorna ala beda pilihan gabi merbada atong tu simaho ima matam ima inatam nina rupani tang i netadok boido masih padomuan molo adong beda-beda pilihan molo hidup putih alai menurut tahu omana bagak omana roina tem si omana bagak ni narupani alai dia melinasi dama keputusan molo soadong keputusan naikon sian nasa roha sian nasa pikiran do sian nasa gugu nami do sian nasa nadong dihami satu tuhu patari daw kami hapor siaon nong matoras diho losoni nang patari dahonon nami hatorason ni hapor siaon nami na makaholongi ho gabi haholongan nami nang dongan nami haholongan nami nang pertibion patari dahonon nami may marhite kapabahinan na denggan pabahinan ho Bartolomoni roham jala gabi dosod diri nami bainon nami dongan nami ima hapapatar ni holong ni roha sian ngulu ni akan aporsea hobar sian hatam no kubigihami di bagasan tikyon ima di pangajarion ni Jesus tu sahalak si boto surat asa boy di patari dahon si tuhu dohot uhum na terutama di bagasan panguluan na atong Tuhan pajongjong mahami gabi jolma na setotong makanguluhon hatam makanguluhon lomo ni roham
Ai di nama kanguluhon lomo ni roham do tutu gabi huaw longi hami ho. Jala lau sido nang patalida honon nami di tongani ngudu nami maradok podongan nami. Jala gabi di sido los jupang pakirimo kami. Babuana sodau hami sian harajong. Rap hami pernapuna di ngudu nasa liling-liling. Di batama nami los pasaton nami do tuho salhut akau daud di tonga-tonga ni huriam. Asahoma Tuhan nama masu-masu salhut kegiatan di tonga-tonga ni huriam marhiti akka ibadah ya. Kegiatan di pos pelayanan gua, kegiatan nang di pos pelayanan pare-pare. Tukoma Tuhan nama masu-masu salhut nai manugu-nugu hami melam jonok tuho, lamak kaporsyai ho, lamak kaholongi ho di bagasan pardalanan ni ngudu nami. Jala paso-pasomo saluhut nang rencana na nang sipatupao nami secara khusus di kegiatan pesta puncak di tahun hukumene inklusif di hari Minggu na nangro. Homa na mangaradi roha do pikiran nami. Homa na mangaradi saluhut ruas ni huriam. Homa na mangaradi nang panitia asa uli pestai tau mabelas roha nami jala tau pamujion nami tuado pamu nabadiai. Di batama nami laos pasaton nami do tuho nangakayanakon nami na nang dohot belajar sidi nang dibuhai na tuari say homa mangurupi na sida patuguhon roha dohot aporsyam na sida asa tutu tarjakon na sida hatam lam matoras na sida di hatam angge dohot na sida gabi makaholongi ho dohot makaholongi na kami jol. Di batama nami losongoni pasaton nami do tuho nang disudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inang nyonya simatupang bor simanjuntak inang nyonya Banjarnaur bor manugla kona parulian pasaribu amang hama nurung inang naibah bor pasaribu inang gultam bor pardiri inang sitorus bor pajaitan inang silitonga bor samosir inang situa ate simanjunta bor siahan inang nyonya silaban bor papahan amang sitorus pane amang situa Dr. Anustes Huta Barat doh naso habarak kami Tuhan tungtu asini roham dunesida pangkomponon nami asa tu koma Tuhan na mga liw kahipaso di nesida na mga liw gugo di nesida patauhon nesida mangalo nasa sahi siya pamatang na asa marhahipason nesida tujuluan nyari talumububuhay nesida marlas ni roha marsaor do turiam marsaor do takaparpunguan talumuwi di nalang mamuji do pasangapoko sa iparguguam mo na kaporsyaw na sida patugo Tuhan unang madili na sida marhiti ala niya kasahit di pamatang na jala urupamu ng salut keluarga na say mangrupi na say marawat kasoni nang dia kaproses pemulihan do pengobatan tukoma Tuhan na mamasumaso asa tutui gabi sumber ni hai pasod di nasida di tonga-tonga ni panungulon na kasoni nang dia karuas ni uriam na di bagasan las ni roha di ulang tahun di kelahiran homa Tuhan na manabay las ni roha di nasida tabamu ng kajang ni umur di nasida tabamu ng di nasida parsihohoton manguda ho partuamo ni roham jala saya sini rohamma saha di nasida huhut paso-paso mo nasida di parnguluos si ganupari paso-paso honomu las ni roha hai paso di nasida di tonga-tonga ni perngulon sai paso-paso mo nang akakeluarga nasida siya ni malam totong nasida manada balga ni huasom balga ni asini roham nasa pinatongomu di bagasan ngudu nami si ganupari losong ni nang dia kadungan nami di na marulang tahun di pernikahan totong maho Tuhan nama masu-masu nasida tabamulas ni roha di nasida di parsaripiam nasida asa tutu di hilala nasida pabuahodo na paujak nasida na pasadaun nasida jala hodo na totong rap doho nasida di tonga-tonga ni parsaripiam na di batama nami lasong ni pasaton nami do di tuaju pamu na badia nang disudiruas ni huriam na boto jala na manada di dengan ni basam
Jalan nama melihoni tu adu pam marhite akapilian di tonga-tonga ni huriam. Saya lam tabai ma pasu-pasum di nasida marlipa gada di tonga-tonga ni parngulona di ulaon nasida no pari asal lam lasroh nasida lam bergugu nasida jalan lam tahu nasida totong saya makamulatehon dengan basami di tonga-tonga ni parngulona atong upasatami mana salut ulau tu ada pamuna badiai se pasu-pasum tarlumubi di tonga-tonga ni huriam di naulam jonok sino di kudang nanai sepatu paun nami ima di tanggal 2 satu tanggal 8 Desember nanengro tung homa Tuhan nama masu-masu sino dei pasu-pasu mumei gabe hapapatar ni harajaon dot asini roham di tonga-tonga ni huriam hakabibi lehon dame lehon das ni roha jalaramoti saluhut panitia do peserta sino di gudang nanengro si sadok pertibion madohoti sino di gudang lo soni nang di bangsa nami nepatupa pemilihan kepala daerah di provinsi kabupaten dohot kota satu tong maho Tuhan nama masu-masu salhut di pemilihan asa luasom memahami mamilit sian nasa roha sian nasa tete nami mamilit na dumengkan na tahu bui manguluhon provinsi Sulawesi Selatan dohot Makassar dot akan humaliang marhite sian pemiliton nam atong sedehono mudami padomu perpecahan padomu naneng mangguturi asa di bakasan hasonang kami di nalaho mapahen pemilihan nami atong ko di homahami urasi amisian nasadu sa pangalasion nami hasonang teraba pasu-pasu dan swastom dihami di bakasan Kristus Yesus tangihon jalolo mapangiduan nami amin. Puji Tuhan tamar hitidin nomor 420 sada ayat sada dosa terusna hut bapumu piliata bain panupahyota di parmoding ni naposon itu hata padita manguloi papahan asa di apuli itu hata salutna keluarga dot ya nakon na tininggal honni naposonai.
tapa saat mapilian na tapa pungunto do pan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo aroroan ni saluhut silolo na denggan dot na sulibasan na mulutus. Upasa tami masyan na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may kibiop na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilianon. Pati bulo na radyo mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silion don mito hami. Asalam kegir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sabnul badia magwar. Sairo maharajon. Sa saut malomani roham di manutongon son na di banua gijang. Leon matuhami sidero nang uluan siapari. Sa sama dosa nami, son panisa nami di dosa ni dongan nama dosa Tuhan. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Sandame jala-jala mapasu-pasu sian Tuhan di Batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana mida. Di padopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasar madamena tutodim. yang tadi. 829 kayaknya di atas itu. Oh 58. Hah? Oh 58. Haleluya, sebab Dia
Kor Puan Yes. Perempuan. Sama gabungan KOR hari ini untuk persiapan Natal. Hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan hatudu honma dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam itu